Ma ni leen, ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tëj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga? Dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la woo, xoolal li ci ay lavaya. Ah waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay wax yu qualité. Ma ni la woo, yemul foofu nag, ñu ngi leen jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woo, wootal ci numéro yi rek, daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woo, ñoom dinañ la jaay, xewale lay doon. Ma ni la woo, soo fa demee rek di Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum mbokku Bakaka TV, asalaamaaleykum à travers le monde entier, ñëpp ñi nga xam ne ñu seetaan Bakaka TV. Tey ñu seetaan si, tey ñëw fi nga xam ne tey mooy ki nga xam ne seet si sant kii Damo Ngaye Sène, ñu koy wax Ndig Sène. Ndig Sène nag mu ngi fekk fi nga xam ne mooy Njaga Ñaaw. Mu nekk saltiki boo xam ne dañuy wax ci cosaanu saltiki, moom lañ fi fekk si tey. Mu nekk Ndig Sène, borom Damo Ngaye. Après ñu présenté leen nag li nga xam ne moo fi njëkk a xew, comme gis ngeen ko ni bagage Ndig. Asalaamaaleykum waa téléspectateur Bakaka TV à travers le monde entier. Maa ngi nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp. Ak tey ñu seet si fii tey benn salmaxoor, ñu koy wax Ndig Sène, wala nga ne ko saltiki Njaga Ñaaw, ñu koy borom Damo Ngaye. Moom lañ seet si fii tey, ñëw ci mbànkaanam tey, fekk si ko fi tey, ndaxte boo ne Njaga Ñaaw nga ne cosaanu séeréer, boo ne Njaga Ñaaw nga ne cosaanu séeréer, fa la fekk baax. Ba léegi ñu ñëw tey fii, gis fi loo xam ne géej nañ koo gis depuis ca maam ya. Bare laa gis, parce que li ma gis ci makaanam muy loo xamante ne day dund ci cosaan ak aada. Boo xoolee ni mu defaree néegam ak ni mu tegee xeecam, pare ci liggéeyam, maanaam lépp loo xamante ne yaa ngi koy xool ci cosaan ak aada, nga koy xayma ne doomu aadama bi bu paree nii la war a mel. Boo ñëwee da ngay fekk Ndig Sène pare ci loolu ba teg ko à côté. Mais tey li ma gën a jaaxal en tant que jeune, xale boo xam ne dafa jàng ba am bakkam, ñu dol la ab saltiki ci biir dëkk, nga bàyyi ba nga la nga daan yoroon yëpp, nga dem toog toogal waa dëkk ba, est-ce que loolu yomb na jamono ji ñu nekk? Non Assane, loolu yombul, parce que nene lu ñu samp bokkul ak li nga toog boggoo nekk, nga ne man maa nekk lii nii. Lii nag nekkul loo xamante ne maanaam moom ci boppam moom moo ko sàkkul boppam. Waa dëkk bi moo ko sàkku ci moom, jox ko, dënk ko. Nga xam ne du affaire puukare, du affaire bëgg-bëgg. Waaw, affaire cosaan ak aada la. Laaj gis ngeen bagage yi ni mu mel nii. Ah, été baa ngi nii, néegu boppam la ko defal spécial, maanaam laalul dara ak fii nga xamante ne ay waa këram foofu lañ nekk. Maanaam da koo def néegu spécial rek boo xamante ne pour liggéey la kese. Nga xam ne Ndig Sène dafa pare totalement. Kon nag ñu ñëw teg leen foofu seen baaram, mais na ngeen ma topp nag tey Bakaka TV 100% ak Ndig Sène. Ngeen xam ne xale bu pare la de. Voilà, maa ngi ñëw ak yéen nag. Gis ngeen nii, ngeen xam ne moom dafa pare pour liggéey néegam entier, pour teg ay bagaasam. Lu jafee gis nag moom laa gis tey. Man nag yàgg naa dugg di génne woon naa, saa su nekk rek damay dugg génne benn mara boo xam ne ci ruq la nekk. Waaw, lu bees laa leen di indil tey, mais dama dajiwaat tey ci paquet, ñëwaat dugg ci biir dëkk yi, dugg ci ruq-ruqaan yi. Gars yi dañuy béy, mais man béyu ma de, mara yi laay topp, yéen laay topp. TV à travers le monde entier, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp. Ak fekk si fii saltige de la nouvelle génération, ko wax Ndig Sène, borom Njaga Ñaaw. Ñu ne bokk nag ci kàngam yi nga xam ne mu ngi ci biir kàngam yi. Saltige Ndig Sène, ñu ngi lay nuyu. Maxey jaaba nuun, maxey dalna nuun, lemba nuun neke nuno njegun mbin nuun nu mbadida meen, mbin ne mbin nuuno seseen we fop moom. Lenga ndef. Lenga ndefu. Kon nuun ndala ndal, nu ndalida ndalid tamit. Saltige Ndig Sène, i nga xane ngar mene en tant que jeune, wala rete janga ba jeg bac, sa xam ne dongo gar moof, kaga xara fitna wo? E sant tano roog rek, parce que le destin moom e refe kena ƴufel, e refe ke waagena fañ tamit. Le destin ka lemba, ka tracé el avant o kiino xe a gara sax adna. E kene moom fo kaaga a jalangaan, sant tano roog rek, to ando roog moom ku te dogal na rek xaƴam kaaga waru waago jik. Iyo, maaga moom in way sant a roog bu baax a baax a baax. Mais en tant que o ndeɓandong, saxa xot fop a leye wo, kaga xara fi'ina wo? Iyo, sant a den rek. E manam o nananga wo o. Ka soɓo o matin rek wala o jigin wala te ref yaakaar. Xeɗa koy yaakaar ne te njegna no mi, rooga damto in teen rek bo te njeg teen den fo xoxox den ka kawe'na njort den. Amin. Kaaga daal in way nqeɗanan saate fe fop, waaw. I nga o Ndiaga Niaw, oxu layna xani Ndiaga Niaw, o lay cosaan no sereer me Café Touba. I ngar soɓongo o jango paynga te fog no tig cereer, xa waral ken? Anda o nananga i le mbaa saltige Dama Ngaay, le nom Dama Ngaay, manam gon Dama Ngaay, gon Pangol maak o. Pangol maak gaaga koy ten refu Pangol fapes na ndok fapes ere i murtema ra'o te cooxaam o gon Dama Ngaay na ñoxoyoxa Dama Ngaay. Actuellement manam ke Dama Ngaay a om no fop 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 nete fodena a yaaj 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 bo Sénégal ole xet, mi refu o ndeɓandong onge andoona mi Dama Ngaay a coox xoox pour jal fo ten. Kaaga ɓek den tejo axamo le gon Dama Ngaay, in xoytuxa saltige Dama Ngaay Yala Ndiaga Niaw. O nananga i mbaat ten Yala Ndiaga Niaw tamit, kam le mbaɗen mi refu le jeune le pur saltige de Ndiaga Niaw. Ter ndigil. Le jeune le pur saltige de Ndiaga Niaw. E o ɗeetanga manam kam Ndiaga Niaw, peut-être grâce à la modernisation, jamano ka supto calel ke xu refna rek we xupna ten ka mbafa mbafa njal. I a sit bagage den a ndef. Bagage den, wene mba jalang, wene ndok mene, wene ndok mana, mais in i mboge no trace naaga. Kene ka ref ère na rokna in depuis nos 7 ans, a yiixa ndok école sax. Depuis nos 7 ans i yiixa ndok école. Ke i lemba koy Ndiaga Niaw, ke xupna ten a mbaag seede, mais destin in fop ten reɗu manam i njango réussir o, parce que i njangɗa série L2 sax i mbi'oogu, mais ka ret bo re i ndokka école, yaaga ère ne commencer a roku in, i nga'an nen misal ngi an i lalel mayu nga'a mayu. I continuer nama cangare bëgg bëgg in, parce que o foga fo génération wiin ke xupna no génération ne a ndefanga na ɗat rek, a ɗat a laag na moƴan ta. I ndef no école ne te kala in no école ne no mayu a traumatiser a in. I njang bo mbaaf CM2, mbi'ik sixième no saax lena lembel Kuluk Sereer Ɓuur Ndiig. Um jegoog ten xa yeng xa ɗomi sax, kam wacoog école yong no njeeƴ ne bo roga yaar BS fa nena baftika me te jala a garid, um waaga débrancher ox no problème kaga refma tikorit ke ndamam a yong naam no njeeƴ meme genu kam bo roga yaar. Kam mumoog ke fop na xa qool ñaam kiim a yer rek refeer mo fi'a ku ref no o kiin it a jelanga no BS fane jegim fo ten ne'em. Billahi wallahi, barke Alquran, kaga i njega jaar jaar kaga. I ndeta ndet ndeta ndet bo la classe de terminale te traumatiser a in d'une manière énorme, manam ke moƴna moƴo xup boog a garda in classe ne o leŋ nanga te janga presque école moom ne ka i traumatiser an, lycée Diouma Kor Faye de Ndiaga Niang. Là où Diomaye est sorti. Là no Diomaye peut-être maaga a geno, mais Diomaye jumange mission école mission catholique de Ndiaga Niang ma a jangtu rewatnama mura jangtiko. Waaw, peut-être époque naaga soɓ le Ndiaga Niang fogam a jega ful lycée quoi, ndaa moom taxe te wooraam, mais maaga ma am jangtu jeg jaar jaar kene faña ɗofaami ku refna fi'aan mi Ndiaga Niang me ku refna fi'aan mi a ndet a ndet sax bo a ñak yaakaar e ndiig sen fa neke refka te ndiig sen yaaga tikoorik cooɗaxam xoox bug'iim calel, parce que a cang fi'oogum oxu fogtima classe it a anda ye ndiig sen fa neke il est intellectuel. Refe ndiig sen o ɓor quoi. Il est intellectuel, mais tig jaxasooru fo ten quoi. Bo kam école ne rem janga jang sax wen école ne anda o xene o yaal bagage o. I ndeta ndet bo ca axena yena école ke o kiina waay yen im garid masque ox, parce que ni mas jaɓa visible im yoon fo im gi'ir fo surveillant ke a jeg ka fi'an mana te mbi'anin o ten te fi kaga maxey janga. I ndeta ndet koy bo tige xijlaam bo xijlaam. Ka a fa pesale ma xam kumortuka ka murtan. Machallah. Ta leyange ko murtuka pour waago jubloox no bagage ke. Pour waago wala waago jeg jam. Pour waago jeg jam, parce que raaga ɗoma lool. I murtoox calel sereer koy, ra calel a ndefa calel sereer, calel jeg pangola ndaɓong, o murtoxange waagiro jam. Non, waagiro jal, waagiro fi tig. Waagiro fi tig. Ndam ka te ku yaqanonga o sagu to yooniro fo sagu, waagiro fi tig. Waagiro fi tig. I murtal no pangol ndoki es mete le mbiyangal njom no goor, maaga i murtu teen. Njom ngoor mama refu manam pour i mbuga manam. Ngal njom no goor ri refna manam ndondol. Ndondol. Ndondol njemaan. Ndondol njemaan. Ndondol njemaan a leke. Machallah, kaga ka waro ande. Ke taxna tax koy saltige damangay refo damangay te cooxin gon damangay te ñoowta gon damangay, kaga gay refna no saax lena lembel Ndoong kam Fissel. Ndong. Ndoong mena lembel Ndoong. Fissel, machallah. O ɗeetanga manam pangol ke ngupna ngup mene doole, pangol ke damangay lana caga ɓetum koy waa saltige damangay yàlla njaga ñaaw kam le ma den yàlla njaga ñaaw ne me xottan mana ref we murtene kam njaga ñaaw bata xata njala mi dong wo waag ñaaƴ te meke fo njaga ñaaw we nan nen kaga i jegee ten ɓeku gaga kam sante ten roog bu baax sax. Mais instant neke jamano neke refoona fo ne saax le ɓeetina wa fo mamon kene ta maytino fo ne andoona yee meke te refna réseau sociaux ke a yaqayo fo na ga'to kene. Iyo, kene im lancer a ten information fa nde fa ndumiñ rek, anda o ñoowole rete ku o kiina fi'a daal to waagiren fata xaƴin. Ndigil. Ku o kiina ɓiseena to refe ka jala, fata gantalalem jalim keke a day no ke te jala. Waaw. Comme ndiig seen i ɓaato ndakwiid dina la i mbatina koɓala xa waralu ɓog ne koɓala surtout kam poy. Iyo, ɓog ne koɓala surtout i mbi'an kam poy ngir xetile o jaamu yàlla ke rek o, parce que wiin we a ngija ngij a ñoxa ke kam wiin we tig ngiino yeng ay seytaane kaga rek sababu kaga. Comme i njege xoox in koy yoon in a coo'o in a njooxo in nang yo ɓog dita wiin we no bereb nangam na refna no bereb nangam nene nu ngel ka mbi'tan, kaga rek waralu ɓog ne i ɓoga wiin we kam poy ke. I sante teen roog bu baax koy ram ngentandong ne ka yaatalo in no kaga, i njege teen jafe-jafe fa leŋ, i nane teen o ɗelmo leŋ ola andoona manam a sufeel wa in daal, wax deg sa yàlla. Ndiiki xani ali i mbaftino ɓog ne koɓale i ngar subo ɓasil ne fop ta moofo saax fop a seede anong o kadu le kene xara fi'u na wo. Sante a roog rek, sante a roog o kiinoxu nu te nan na rek ke xupna teen roogo dogalu kaga, in way sante a roog no kaga bu baax a baax a baax. Waaw, sante a den lemba den deno mbaaxu deno yaraxam deno mbuganaxam deno mbugaxam ten ɓeku im jeemo nan naga nan ma mais fata ngime nu nan ma coté den rek maxey bugana yoka rooga nu feed na kam xeefan. Voilà, ndiig sen um ga meke saas seɓerit, andim seɓerit ke te refna um lamtan ke xara fogu no calel ke xara jala kam calel ke. Iyo, kene seɓirit naka mboyo naka mboy seɓirit kene o ƴoka nene a fada naak 28 nangam ga mbar ɗene na bone mboy seɓirit kaga ten i mbokatran nu refna i naq teen mbi den nene njala ten calel karawu koy ɓogid manam o kiinoxa refna no jafe-jafe, o kiinoxa calel a ndamna, o kiinoxa wiino yenga ndamna ka i mbi'a teen suɗ fo ɓogid seɓirit kene ka i ngota ten tamit a jeg nombe xa i njala kam poy ga i ɓogdita wiin we pour oxu jalonga a xon oxu tekwonga a xon ka i njalan no seɓirit kene bo xane. I ga meke a saxala lene te saq lang lang kene lang xaro? Lang kene tamit.